Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban, pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Amin. Lau mangarade rohatta memasuki permingguota, maredehita sian buku Ede nomor 10, ayat sada 1 ayat 40. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonod didok Tuhan Yesus. Ianggo poda na diau dang au na punasa, poda na marsuru au doi, molo adong manang ise na mabahen lomo ni rohani amai, boton nido taringot tupodai, manang nasia debatai, manang nahuhataho ni sian roha-rohaku sadiri. Songon na nidok ni surati, akabatang aik na mangolu do mabaor sian pamatang ni naporsea diau. Haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung. Saito gihon mahami tu anakmu. Asa ibana na punahami. Lehon madihami haporseaon na sitong. Asa holako sabing haposan nami. Unang loas huriam marhaposan tu akka na dihasianganon. Ay holakodo haposan dohot haporusan. Say asi maroham patuduhot tuhami dalan tuhatuaon. Asa jupa kami asi ni roham nagodangi. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita siya buku Ede nomor 574 ayat 1 dohot 2. Tangiho kamuma patik ni debata na sapului. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi marakup au bahenomu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu. Jala dang jadi sumanommu manang aha na di banua gijang. Dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano iyang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Pati patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata iyang go soture dalan na ay hona uhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot tamuma pabadiahon ari minggui di naonom ari maulahamu nasa siulaonmu. Alay anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba di Batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ay dinaonom ari do di toppa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituhoni dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapomu do natorasmu asa martua ho jala leling mangulu di tano na nilehon ni Jahoba di Batam diho. Patik paonopon unak ko mamunu. Patik papituhon unak ko mangalakup. Patik pawaluhon unak ko manakko. Patik pasiahon unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongamu.
manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Behapat dok ni debata taringot tupatik na sapului odo. Audo Jahoba debatam ninna debatata. Pargogo na sohatu dosan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patoluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni akka na sogoroha diau. Alay asido rohaku di akka na marribu-ribu, akka na marholong roha diau. Naso mga laosi patiki, atong rap mangidogogo mahitasian Tuhan debata, laho mangulahon patiki. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amen. Maredehitasian buku Ede nomor 410 sada, ayat sada dohot 2. Tatopoti madosata nagodangi tujolo ni debata, tapauduk be marohatta martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jala nabadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manak pigahali hami ro tujolom, huhilala hami rikoddo asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubain nahu paserepami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot tami, tung najok-jok dohami manibil sian akka dalammu nabadia songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami Aidang dihalomohon roham hamatean ni akka pardosa. Alay hamubaon ni rohana dolomo ni roham, asa mangolu. Sesama saluhut hagedukon nami, dohot pangalausion nami marhite-hite pangulo nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asini roham dihami, marhite-hite panidangion dohot hagogoon ni todi perbadia, asa tarapul situtu rohanami majauho, asa patun tigor jala daulat tami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen.
Tabegema baga-baga ni debata taringaut tu hasesaan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsakiho au marhite sian akka dosam. Jalanunga dilojaiho au marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu au sadiri manalesei akka pangalaosim ala ni hadiriokku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madidebata na digijang. Amin. Kor para Kamis.
Maredehita sian buku Ede nomor 174 ayat 2 dohot ayat 4. Turpuk epistel di perminggota sadarion imanatar surat di pesalmen bidu 26 ayat sada sahatu ayat 10 sada. Pesalmen bidu 26 ayat sada sahat rodi ayat 10 sada tajahama margati soring. Tangiang mangido panatapon di hagogotan. Say paeleng mapinggolmu ale Jahoba alu siau. Ay nadangol jalan napogos doau. Asi maroham diau ale Tuhan. Ay say tuhodo au jauh-jauh manipat ari. Ayang goho ale Tuhan pardenggan basa jala merpamuati roham jala godang situtudo asini roham disude akka nama jauho. Di ari hagogotaki hodo hujau ay say alusammu doau. Rodo sogot sude parbegu akkana tinongosmi marsoba tujolom ale Tuhan jala pasangapon na guarmu.
Say ajarhon matuau ale Jahoba dalammu, asa marpangalaho au di bagasan hasitongami, say pasada marohaku makabiari guarmu. Ima sahatna, martua do na tumangihon hata ni debata, jala naolo mameopsa. Amen. Maredehita sia buku ede nomor Kor ina Debora.
Maredehita sian buku Eden nomor 160 sada, ayat sada, dohot ayat 5. Tidakon maha porsiautai songon nahina tidakon nidong atas saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu mo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman na tunumbuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anto di perbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumok di panguhuman ni silatus na matetar pajal do ibahna di hau pinar silang na tua tubanua torudung ditanam na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lahundul tu siang debata Jehovah amanai pergogo na sohatu dosani di sima ibana pay mamulak sugutan on manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea diton di porbadia jaladong sadahuria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sugut daging ni halak na mate dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Shalom. Warta jemaat bagi kita Minggu tanggal 23 Juli 2023 adalah sebagai berikut. Topik Marha Porsiaon Jala Magudang di Bagasa Tuhani atau dalam bahasa Indonesia beriman dan bertumbuh di dalam Tuhan. Satu, nama minggu kita hari ini adalah minggu ke-7 setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. Yang ketiga, Dewan Koinonia. PA Seksi Ama dan Paropuan Seresot Sulawesi Selatan. Pada hari Kamis tanggal 27 Juli 2023 yang akan datang, Seksi Ama dan Paropuan HGBP Seresot Sulawesi Selatan akan mengadakan PA. PA dilaksanakan di Gereja Bahasa Batak HKBP Makassar. Masuk pukul 17.30 UITA, manangnya 5.30 Butari,
Dihimbau kepada seluruh seksi ama dan perempuan seresot supaya menghadirinya. Tuhan Yesus memberkati. Yang kelima, Dewan Diakonia. Gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Yang keenam, Kesekretariatan. Pada hari Minggu tanggal 30 Juli 2023 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Sekolah Tinggi Guru Huria, Sekolah Tinggi Bibil Pro, dan Sekolah Tinggi Diakones. Marilah kita memberikannya dengan penuh sukacita. Yang ketujuh, pelayanan. A. Ibadah atau kebaktian ulayah. Kebaktian ulayah. 1 di Ulayah Roma, hari Selasa tanggal 25 Juli 2023 di rumah keluarga Amang Yudi Sahali Tabunan Inang Eka Buru Simajutak yang beralamat di gedung Sekolah Minggu. Yang kedua di Ulayah Efesus, hari Rabu tanggal 26 Juli 2023 di rumah keluarga Amang Situa SE Sianipar Inang H Buru Setemorang yang beralamat di gedung Sekolah Minggu. Seluruh acara tersebut masuk pukul 19.00 WITA. B. Sakramen Perjamuan Kudus di rumah sakit. Pada hari Minggu tanggal 16 Juli 2023 yang lalu, Gereja HKBP Makassar telah melayani Sakramen Perjamuan Kudus di rumah sakit kepada Inang Nyonya Situa G Manurung M Buru Sinurat Wilayah Galilea. Tuhan Yesus memberkati. 8. Pengumuman. A1. Kebaktian Minggu di Pos Pelayanan Goa. Pada hari ini Minggu tanggal 23 Juli 2023 dilaksanakan ibadah Minggu di Pos Pelayanan HKBP Goa bertempat di keluarga Amang MP Sibarani Inang Pendeta Dr. SRH Buru Siagian MTH masuk pukul 9.00 WITA. Sesuai hasil keputusan seremon Parhalado, Punguan Ama Ebenezer HKBP Makassar berangkat untuk mengikuti ibadah tersebut. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. A2. Pembentukan panitia. Pada hari ini, Minggu tanggal 23 Juli 2023, setelah ibadah Minggu selesai di Pos Pelayanan HKBP Goa, akan dilanjutkan dengan pembentukan panitia kecil dan pemilihan calon situa untuk pos pelayanan HKBP di Goa. A3. Penghargaan kepada siswa-siswi berprestasi. Sesuai program kerja Seksi Pendidikan tahun 2023, gereja kita akan memberikan penghargaan kepada siswa-siswi dan mahasiswa-mahasiswi berprestasi. Penghargaan diberikan kepada siswa dan siswi SD, SMP, SMA sederajat yang memperoleh nilai rata-rata 9 ke atas, dan bagi mahasiswa-mahasiswi IP semester adalah 3,5 untuk semester genap 2022 dan 2023. Khusus untuk S1, kepada siswa-siswi, mahasiswa-mahasiswi supaya memberikan fotokopi rapot atau ijazah. Jika belum ada asli, boleh SKHU, fotokopi IP sementara, dalam bentuk fotokopi atau fisik, tidak menerima kiriman file WhatsApp atau email yang diserahkan kepada seksi pendidikan atau sekretaris Huria. Selambat-lambatnya hari Minggu tanggal 6 Agustus 2023. Penyerahan penghargaan akan dilaksanakan pada hari Kamis tanggal 17 Agustus 2023, upacara 17 Agustus. Nama dalam sertifikat akan dicetak sesuai nama dalam rapot atau ijazah. A4. Totok ripe perbaikan atap dan plafon gereja Bolon. Sesuai hasil sermon Parhalado tanggal 21 Juli 2023, hal dana untuk perbaikan atap dan plafon gereja Bahasa Batak. Sampai saat ini belum semua jemaat memberikan kewajibannya atau tok-tok ripe. Oleh karena itu dengan ini dihimbau kepada jemaat,
kiranya dapat memberikan totok ripe untuk perbaikan atap dan plafon gereja Bolon tersebut. Adapun totok ripe yang disepakati per halado adalah minimal 500.000 per keluarga. A5. Janji iman untuk lahan parkir gereja. Berhubung janji iman untuk lahan parkir gereja masih ada yang belum melunasi atau dalam bentuk kredit, dengan ini dimohon kepada jemaat yang saat ini belum melunasi janji iman tersebut agar segera melunasinya. Berhubung sertifikat lahan parkir sudah mau selesai dan gereja harus melunasi ke pemilik lahan parkir. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. Tuhan Yesus memberkati. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama adalah Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simajutak. 2. Nyonya Situa B. Bajarnahor JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Inang Nyonya Situa G. Manurung M. Boru Sinurat. Yang kelima Amang Aha Manurung. 6. Inang Nyonya Uwe Neibaho KR Boru Pasaribu. 7. Inang Nyonya T. Stanggang N Boru Huta Barat. 8. Inang Nyonya Situa K. Gultom CH Boru Pardede. 9. Inang Nyonya Situa T. Saragi Boru Panjaitan. 10. Inang Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. 11. Inang Nyonya V. Silaban R Boru Pakpahan. 12. Amang M Tambunan. 13. Inang Nyonya MP Silitonga F Boru Samosir. 15. Inang Nyonya Situa H Simanukalit B Boru Tapu Bolon. 16. Amang D Sihombing. 17. Amang Pendeta Inang Pendeta Dr. SRH Boru Siagian MTH. 18. Inang Nyonya D Sihombing M Boru Manurung. 19. Nyonya S Sitorus R Boru Manurung. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 24 sampai 30 Juli 2023. A. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa adalah 7 orang. B. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu tidak ada. D. Ulang tahun pernikahan ada 6 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. F. Jadwal pemekaran Sopo Talenta dan Gedung Selo Minggu dapat kita lihat di warta yang ada di tangan kita masing-masing. Demikian laporan keuangan untuk bulan Juni 2023. Laporan keuangan dan rincian masing-masing saldo kas sampai akhir Juni 2023 dapat kita lihat di warta yang ada di kita masing-masing. Demikian warta jemaat bagi kita minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Maredehita sian buku ede nomor 130 sia laos dipertikan mata pasahat peleata.
Martangi yang mahita. Dipuji hami maho ale Tuhan pardenggan basa disaluhut asi dohot holong ni roham nama notong di bagasan pardalanan ni ngolu nami. Jala ido ale Tuhan tama hami ro tu adopanmu di minggu na pinar badiamon di nama kamolatehon jala marso baho ale Tuhan di bagasan habadiaon. Jalo ma ale Tuhan ele-hele pujian dohot tangiang nami gabe uap na khusus di jolom. Nang nuaing pe ale Tuhan naing hutangi hok kami hatam. Todim manamian di bagasan roha dohot pikiran nami. Asa lambaga suatu si hami ale Tuhan hatami jala hulahok kami di pardalanan di ngulu nami. Di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Horas madihita amang inang. Hatani debata dihita di bagasan mingguta sadarion. Iman atar surat di buku Matius bidu 10 tolu, mamukasian ayat 30 sada, 1 ayat 35. Matius bidu 10 tolu, dibuka sian ayat 30 sada, 1 ayat 35, tapahutihut ma songonon mahatani debata. Dungi didok ma upama na asing tunasida, tudosdo harajaon banuagi jangi tubatu ni si arum na binuat ni sada halak laho manaburhon tuporlakna. Ido sada na ummek sian nasa ragam ni boni. Alai dung tubu gabe umbal gadoi sian nasa ikau rata. Pola hirahau do, jala rodo akapidong namar tonga-tonga langit marasar turatingna. Dungi upama na asing musedi hatahon tunatorop. Tudos do harajaon banuagi jangi tu ita naong niasoman na binua ni sahala inaina laho pasaorhon tu ita toluapang. Pai maasom saluhuna. Saluhunai di hatahon Yesus marhitesian upama tunatorop dang namakatai ibana tunasida anggo so marhitesian upama. Asa jupang hinatahon ni panurirangi madok huuka pe pamangaku makatahon upama. Huruk kari penabuni sian mula ni portibion. Olak ni masahakna hujahami ma di bagasan bahasa Indonesia. Perumpamaan tentang biji sesawi dan ragi. Yesus membentangkan suatu perumpamaan lain lagi kepada mereka katanya. Hal kerajaan sorga itu seumpama biji sesawi yang diambil dan ditaburkan orang di ladangnya. Memang biji itu yang paling kecil dari segala jenis benih, tetapi apabila sudah tumbuh, sesawi itu lebih besar daripada sayuran yang lain, bahkan menjadi pohon, sehingga burung-burung di udara datang bersarang pada cabang-cabangnya. Dan ia menceritakan perumpamaan ini juga kepada mereka. Hal kerajaan surga itu seumpama ragi yang diambil seorang perempuan dan diadukkan ke dalam tepung terigu 3 sukat sampai kamir seluruhnya. Semuanya itu disampaikan Yesus kepada orang banyak dalam perumpamaan, dan tanpa perumpamaan suatu pun tidak disampaikannya kepada mereka. Supaya genaplah firman yang disampaikan oleh Nabi, aku mau membuka mulutku, mengatakan perumpamaan, aku mau mengucapkan hal yang tersembunyi, sejak dunia dijadikan. Sampai sedemikian jauh pembacaan firman Tuhan. Dihita nani holongan di bagas satu hata Yesus Kristus, marasing do cara ni Yesus di bagasan turpuhon songon nasomal di nalaho pataringoton manang patorak kontaringo tu harajaon ni debata. Molo tabereng sian turputa sebelum masuk tu perumpamaan taringo tu biji sesawi dohot ragi, adong donunga di patorang Tuhan Yesus songon parupamaan tentang penabur dan lain sebagainya. Adong tolu, dung mangihu tu parupamaanon. Asing songot dia Tuhan Yesus patorakoni alai dalan doi asa boha Tuhan Yesus patorakon harajaon ni debata uju ibana mangolu di tonga-tonga ni portibion. Jala adong do piga-piga songot dia Tuhan Yesus buasa pola ikon marhite upama. Manang marhite sahala sada
perumpamaan. Asa mura atusan diganup halak taringo tu banua gijang, harajaon banua gijang. Ido na somal na binahen ni Jesus ibereng ibana ahado na boy yang lebih mudah untuk dipahami oleh orang yang pada saat itu mengikut dia, ibahen ibana may. Makana adong taringo tu perumpamaan tentang penabur, taringo tu perumpamaan biji sesawi dan ragi ini. Itu diambil dari kehidupan orang-orang yang pada saat itu, orang Israel yang pada saat itu mengikut Yesus. Na mangihut buasa Tuhan Yesus patupahon aka parupamaan dinalahu mangajari nasida taringo tu harajaon ni debata. Ala di ida Yesus dang sude na mangihut ton ibana sian nasa rohana. Ayadong do natoropi mangihut to Yesus ala Tuhan Yesus boy patupahon aka halongangan. Alay dang dihapor syai songon dia Yesus pasahaton hata ni debata. Nagabe unok di haluan di pardalanan ni ngolu ni jolma. Namuse buasa Tuhan Yesus nalahu mangajarhon aka parupamaan. Dang tikina dope di pasaha Yesus lao mangukap sudi akan dabuni. Taringo tu harajaon di debata. Taringo ahado misi ni ibana ro tu tonga-tonga di portibion. Jadi macai godang do aka parupamaan na pinatudos ni Tuhan Yesus ditiki mangajari aka halak na torop na mangihuton ibana. Jala di bagasan renungata di minggu tasadarion taringo tu parupamaan batu ni si arum dot itak naung ni asoman. Nang tabereng sian turpukon amang inang nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Batu ni si arum manang dikatakan biji sesawi, ini adalah biji yang amat kecil dari biji yang lainnya. Molo ukuran na 1 milimeter do. Jala on mana umok 6 umek na somal di ulahon aka bangso Palestina disuan maon. Jala molo disuan boy do gabe tiboy bana tolu tu 5 meter. Jala songon natajahan na kanin boy gabe marasar aka pidong na martonga-tonga langit. Marasar tu rating naon. Mek do ibana. Alay ditikiboy ibana magodang, ketinggiannya pun bisa semakin besar, burung-burung di udara bisa bersangkar di dalam dahannya ini. Di patorang Tuhan Yesus mamuse taringo tu parupamaan ragi. Bagaimana Yesus mengatakan bahwa adong tolu apang, nanang dia soman marhite ragi, kalau di dalam bahasa Indonesia dikatakan ada beberapa sukat atau 3 sukat itu kira-kira 16 liter. Tetapi 16 liter ini dang ikon godang ragina asa diadon tu saguon. Dia hanya membutuhkan sedikit. Otik do, alayotik ni ragi iboy makorhon na denggan jalaboi kemudian bisa dibakar dan menjadi roti. Dan hal inilah dikatakan oleh Yesus taringo tu harajaon banua gijang di tonga-tonga di portibion. Mek do mulana jaladang di paratekon alay dung ditikina lambalga saha tu portibion. Na asing muse naneng marlapatan tabereng sian parupamaan na niajarhon ni Tuhan Yesuson. Ia harajaon banua gijang na pinasaha ni debata di tonga-tonga ni portibion. Ikon lam hebang do dang boy adong namangotapi. Nang pegodang aka di partikia sonarion yang tidak menginginkan penyebaran kedatangan Injil di tengah-tengah dunia ini, tetapi tidak ada yang bisa menghempang itu. Nah tabereng musesianon neng dohonon ni Yesus yang parupamaanon sasitong na tudos doon tuparnguluan ni Yesus. Ay isi ma Jesus naro tu tonga-tonga ni portibion. Sian inganan na mek do ibana. Rodo ibana sian huta Betlehem yang tidak pernah diperhitungkan oleh dunia ini. Yesus datang dari huta Betlehem. Jala ibana sorang di tonga-tonga ni keluarga na pogos do. Sahalak raja dang kia halak madok sahalak raja boy bongo sian keluarga na pogos. Manang siya nakapakirimon hala Israel tiki idaong, naboy manggonggomi nasida. Paluahon nasida siyan parhatobanan kekaisaran Romawi. Na dihapor siya nasida, Jesus naro manang raja naroi, ikon siyan status kelas yang baiklah, keluarga yang baiklah.
Tetapi Yesus datang dari Bethlehem, kota yang kecil, hutan na mekmet, sian keluarga na pogos do ibana, ia amana itulah tukang kayu. Nasohea dihirim harorona sahala raja sian status ni keluarga si songoni. Jala molo tabereng sian pardalanan ni Yesus hira naso adong do gogona, martibakon aka parhuaso di hati hai. Godang do aka si boto surat, godang do aka halak parisi, dohot aka panggonggomi hati hai na mangarehei Yesus. Naso majalo Yesus marhite aka pangajarionna yang mencekal Yesus. Tetapi kita lihatlah bagaimana Tuhan marsihohot ibana mangulahosa parsuruan ni debata di tonga-tonga ni Portibion. Alai tabereng madampak na adong do pembaharuan hidup. Otik do na parjolo mangihutot Tuhan Yesus. Alai lam gabe torop nama nahap maka porsyai taringo Tuhan rajaon na diajar honibana di tonga-tonga ni Portibion. Nang parupama au pe madok do tu aka sisian nai asa unang mek rohana sida tabereng ma aka sisian nai itu tidak ada yang berlatar belakang dari pendidikan kelas yang tinggi, tidak. Yesus memilih Petrus dan murid-muridnya yang lainnya dari latar belakang penjala ikan, dari status keluarga yang tidak begitu baik ataupun kelas sosialnya yang lebih tinggi, tidak. Tetapi Tuhan memanggil mereka dan menjadikan mereka menjadi murid-murid Tuhan untuk menyebarkan pemberitaan Injil di tengah-tengah pelayanannya. Naing tabereng dison amang inang sian marhite parupama anon. Asa lam denggan rohania kasisian nai margogo nasida mamaritahon harajaon banua gijang di tonga-tonga ni parngoluanna. Nang sian parupama anon boy gabe parsiajaran na arga dihita. Mekmet alai arga jala balgado pakkorhonna. Neng dohono dison unang marnelang gusrohatta manang kita menjadi sepele untuk melihat hal-hal yang kecil. Tidak ada hal yang besar bila tidak dimulai dari hal yang kecil. Seseorang berlari bermil-mil pun jauhnya, dia memulai dengan langkah yang kecil. Tidak ada yang lebih spektakuler di tengah-tengah ini, di tengah-tengah dunia yang kita alami ini, bila tidak dimulai dengan hal-hal yang kecil. Naing di tabereng sianon, sian parupamaan na niajarhon ni Tuhan Yesus tuhita. Hal na mek molo taulahon di bagasan semangat dan motivasi yang baik. Itu akan berdampak. Sekalipun di dalam prosesnya kita tidak lihat seperti nyata. Tetapi molo nunuk dohita di bagasan ketekunan kita melakukan itu. Kita akan melihat hasilnya akan lebih baik. Demikianlah dengan perumpamaan itu. Mek do biji sesawi itu. Alai dung ibana gabilam balga, boy ibana 1 5 meter, boy marsarang aka burung bertengger di sana. Dan hal ini menjadi sebuah perenungan yang berharga bagi kita. Mekmet alai arga jala balgado pakkorhonna. Sotung hita gabe sepele dia ke hal-hal na mekmet di hal-hal yang kecil. Sotung hita gabe melihat hal-hal yang besar yang lebih menggairahkan kehidupan kita, tidak. Manang di bagasan pardalanan ningoluta, si pata olo dohita gabe sudat mambahen na denggan, ala dirajumi rohata pamekmek tu dirita, pamekmek tu pambahenata martibakon akan nabinain ni jolma, di tonga-tonga ningoluta. Kita melihat dan mengukur orang yang melakukan besar, kemudian kita menjadi minder dan merasa rendah diri ketika sebenarnya kita ingin melakukan hal yang kecil ini dengan sukacita, tetapi karena sudah itu ukurannya, maka kita tidak melakukannya. Hal ini bukan itu yang diinginkan sebagai orang-orang Kristen yang memiliki nilai juang di tengah-tengah perjuangan imannya, di tengah-tengah kehidupannya. Ikodo tabereng nang pemekmet ahana hupatupa di tonga-tonga ni ngoluku, di tonga-tonga ni keluargaku, di tonga-tonga ni pakarejoaku, alai balgado anno ni pakkorhonna, moloh ulahon di bagasan lasni roha, di bagasan hatuluson, di bagasan biarmi da Jehovah. Inilah yang harus kita lihat. Alaniso tunggabe masohot hita mangulahon akaulahon na denggan. Marhite aka ulaon na denggan nak memeti do alay molo semangat hita mangulahon ni macay balgado pakkorhon nai. Ima nasada jamita di hita di partikianon.
So tunggu kurang ni jol mala boi bana mangalion na denggan gabe murah moru semangata mangulahon na denggani ala dang adong kapasitas su otik do gali daong ni. Alay bohado hita mangulahon ni di bagasan semangat, mangulahon ni di bagasan las ni roha. Nange pialay di pasu-pasu di bata de makorhon na denggan. Memang secara realistis tayo da maamang do inang. Aka ulaw na balga yang bersifat spektakuler, ido na dirajumi akan nadeba na talup mendapatkan pujian, mendapatkan perhatian khusus, penghormatan do lan na asing. Alay molo ulaw na met lo do odang ibereng jolma, dang di pararate oton jolma. Alam memang ngai konsep piga-piga pemikiran di jolma, kaulo na spektakuler man yan, nabalga man yan, realistis doy. Alay dang boy hita tu si mamereng, dangi unok na. Dang di si hita songon halak Kristen. Neng tabereng, hal yang besar itu selalu dimulai dari yang kecil. Dan pencapaian apapun itu membutuhkan proses dan dimulai dari hal yang kecil. Maka inilah, sotung hita muse mamereng akan mek na mangulahon na kaulan na mek tidang spektakuler di tonga-tonga ni ngoluta, gabe rendah kita melihat dia, tidak. Tapi apapun yang mereka lakukan itu adalah hal yang baik, dampaknya baik bagi kehidupannya. Ini yang bisa kita lihat. Naing muse tabereng sian parupamaanon, asa molo taula pe akan nadenggan, dingoluta, borhak masian hamek metota. Berangkat dari kita yang menyadari diri kita ini kecil. Sian hamek metota, molo berangkat hita siani, dang hita bena menganggap diri ni tanah balga, manang paburgang-burgang diri tanah nunga manggulahon akan balga di tonga-tonga ni keluargata, di tonga-tonga ni parsoran ni huria, di tonga-tonga ni parkarejuata manang di dia pehita. Molo nunga suan di bagasan rohata, borhak hita sian hamek metota. Aku adalah benih yang diberikan oleh Allah untuk bertumbuh, berdampak dan berbuah gabe pasu-pasu tuh maliaku. Dang adong bejol mana menganggap dirinya lebih baik dari orang-orang di sekitarnya. Dang adong bejol madokon ayau do mambahini gabe songoni dang adong be. Alang ngabor ha ibana sian hamek metonna di jolo ni debata, asa debata managa umup tibo sian ibana, nama bahen sian ibana harajau ni debata gabe tarsar. Ini hal yang menjadi sebuah pemberitaan yang berharga juga bagi kita dari perumpamaan ini. Borhak mahita sian hamek metota, mangula parsuruan di debata manangaha pena dilehon di debata di hita, di tongani parkarejuata ulau tak kepercayaan di tengah-tengah gereja ini dan lain sebagainya. Borhak masian hamek metota. Moloi tadokma, na sanahu ulaud itap na boy tahu patu pado. Alay pakorhon na tu debata do tu humaliakku ay ido lapatan ni gabe pasu-pasu tuak ka humaliang na. Neng tabereng muse dison amang inang sian perumpamaan ni ragi oti do ragi alay boy mengkamiri 16 liter tepung adonan itu. Berarti kita boleh melihat ini buni do alay makorhon berdampak. Boy do ulaw taaka ulaw na denggan marhite pangalahon na hohom. So pola ikon hita paduk aka na tabahin di parnguluata. Kamir itu sedikit dia. Tapi dia bisa mengembangkan adonan tepung itu. Dan akhirnya dapat menjadi roti yang bisa dibakar, yang bisa dimasak demikian. Jadi kamir itu sebenarnya kita lihat adalah hal yang tersembunyi di dalam tepung, di dalam 3 sukat ataupun 16 liter tadi. Dan kita juga sebaiknya dan seharusnya di dalam kehidupan kita, buni alay makorhon berdampak. Anak ni debata denggan do patupahon nakada denggan. Alay denggam muse hita mangula nang pehohopita dang laho mangukapod dirita di aka ulota di tonga-tonga ni Portibion. Kita menjadi orang yang tetap bekerja, tekun. Dang di pabobo ya. Ayadong do mulu pabobo dirina, gabi madabu tu, hagi jangon ni roha. Buni alay makorhon berdampak.
Nang ido muse nang tabereng, sian ragion kalau kita lihat itu browsing dan kita baca, ragi adalah bahan yang mengandung mikroorganisme, baik itu jamur, kapang, kamir ataupun bakteri yang tidak bisa dilihat oleh mata, kepala, kecuali melalui alat bantu. Tapi ragi bisa ditambahkan kepada bahan pangan sehingga bisa mengalami fermentasi yang baik dan bisa dicampurkan kepada pangan tertentu di dalam tujuan tertentu, contohnya membuat roti. Jadi kalau kita lihat di sini Amang Inang, ragi begitu sedikit setelah ditaburkan di dalam adonan tepung. Ragi itu berkembang dan mengubah seluruh adonan. Inilah yang harus terjadi di dalam kehidupan kita. Pertumbuhan kerajaan Allah juga demikian. Dimulai dari satu orang. Yesuslah yang memberitakan pemberitaan Injil di tengah-tengah dunia ini. Kepada murid-muridnya, kepada orang yang kemudian percaya, dan kemudian berangkat kepada keluarga-keluarga. Ai molo di memehon aka natorasna taringo tuharajau ni debata tentang firman Tuhan kepada anak-anaknya, maka anak-anaknya itu akan bertumbuh dengan baik, berakar dengan baik. Bunido, alai berdampak dia madampakna, ai molo nunga tamemehon aka hatani debata na dengan tu aka yana kota, itu akan berdampak di dalam kehidupannya. Dia sudah meniru kebudayaan tradisi di tengah-tengah keluarganya yang mencintai firman Tuhan, marumah tangga pe ikut di pada latoni bana doi. Manang tu dia pe bana mangarato sa dao-daona, ketika dia sudah mendapatkan firman Tuhan yang baik, ragi yang baik di tengah-tengah kehidupannya, di tengah-tengah kehidupan keluarganya, sejauh manapun dia berangkat, dia akan tetap teguh di dalam iman kepercayaannya. Dan mari melakukan itu. Jangan menjadi ragi yang membuat hal yang tidak baik di sekeliling kita. Pengaruh kita ini haruslah pengaruh yang positif. Pengaruh yang berdampak. Pengaruh yang memberikan pembaharuan yang baik. On mana yang tabereng di son. Perdalanan ni penginjilan pun di tengah-tengah dunia ini, baik kalau kita baca di Kisah Para Rasul, parjolo aka murid ni Tuhan Yesus manang si Simon Petrus macai khawatir doi mana. Tapi ketika Roh Kudus datang kepada dia, tabereng matolu ribu halak na bertobat dan mau dibaptis. Dan kemudian mereka berangkat dari keluarga, cara hidup jemaat yang mula-mula. Keluarga itu bersekutu, berdoa di dalam kasih saling membagi. Disitulah kita boleh melakukannya. Buni alai makorhon, berdampak. Tidak kita bisa melihat ragi itu. Dan ragi itu haruslah kita melakukan itu pertama-tama di dalam kehidupan keluarga kita. Asa kudang dampakna. Asa sarmahatan di debata di tonga-tonga di Portibion. Namun seneng tabereng sian parupamaanon, Amang Inang, nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Proses pertumbuhan biji sesawi. Proses bagaimana ragi mengkamirkan adonan. Yang bisa kita lihat di sini bukan biji sesawi itu menjadi lekas besar. Gabe bilang gabe balgai bana, gabe 4 meter, 3 meter. Burung-burung datang hinggap kepada dahannya. Tapi itu membutuhkan proses yang panjang. Dia harus ditanam di lahan yang baik, di tanah yang baik. Dia harus disiram oleh petani Palestina ataupun petani orang Israel. Dipupuk dan hingga dia menjadi besar. Dan demikian juga ragi. Ini adonan tepung, ragi itu hanya dibuat begini, tidak. Tetapi pembuat kue ataupun ibu yang di dalam ini yang diterangkan oleh Tuhan Yesus, dia harus mengadon, bahkan harus membanting adonannya itu. Agar menjadi kamir. Agar seluruh adonan tepung itu mendapatkan dampak daripada ragi ini. Demikian jugalah dengan kita. Segala sesuatu di dalam kehidupan kita ini membutuhkan proses. Dan haruslah kita lihat proses itu akan membawa pertumbuhan dan perubahan yang berdampak di dalam kehidupan kita. Maka bagaimanakah kita menjadi adonan yang kamir? Menjadi biji sesawi yang bisa berkembang dengan baik. Hatani debatai managabe satu-satunya pupuk yang baik, hal yang baik di dalam kehidupan kita.
Hatani debata ido makorhon hina denggan di bagasan pertumbuhan di parngoluata, pertumbuhan iman kita. Bagaimana juga firman Tuhan ini mengarahkan kita mengenal Allah yang lebih besar, yang lebih berkuasa. Na boy patupahon aka na luar biasa di luar pemikiran kita. Hal ini berarti kita harus melihat semua membutuhkan proses, dan semua proses itu adalah sebagai cara bagi kita untuk membawa perubahan yang baik, pertumbuhan yang baik. Dan disitulah kita amang inang na poso bulung nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Bagaimana seseorang yang percaya terhadap bagaimana Tuhan memberikan pertumbuhan bagi dia, maka dia akan mau ditempatkan dan ditempah sesuai dengan ketentuan Allah. Dan nagabi ibana manggurui Tuhan alai daun, tapi dia mengimani dan percaya. Dimanapun saya Tuhan tempatkan, dimanapun Tuhan berikan kepada saya akan taluk boy ulahon. Dan bagaimana Tuhan menempah saya akan mengikut dia. Ikon holoi. Dan dia akan berdampak. Bogai gabe boy ibana gabe songon biji sesawi yang dapat bertumbuh dengan besar, ragi yang boleh berdampak. Neng tabereng di son ma amang inang, unokna, gabe pasu-pasu. Molo kita mau ditempatkan dan ditempah Allah sesuai dengan ketentuan Allah. Kita mau menerima firman Tuhan itu yang menjadikan kita bertumbuh dengan baik. Itulah dasarnya. Itulah menjadi cluenya di dalam hidup kita masing-masing. Nang tabereng, amang inang, biji sesawi, berarti biji ditanam kemudian menjadi besar, itulah pertumbuhan di luar. Kalau ragi masuk ke dalam adonan pertumbuhan di dalam ke dalam. Bagaimana hidup kita ini sebagai orang Kristen, bukan hanya di tengah-tengah komunitas kita Kristen, tetapi bagaimana kita memberitakan tentang kerajaan Allah ini di dalam kehidupan kita, di dalam pangalahota, di dalam keseharian kita. Adong lapatan nah hita halak Kristen, biji sesawi, godang aka burung datang hinggap kepadanya. Demikianlah juga dengan hidup kita. Orang Kristen itu dikenal sebagai orang pelaku-pelaku kasih, berhati lembut, berkata-kata yang damai, mempersatukan bukan memperkeruh di tengah-tengah komunitasnya. Lihatlah ketika Yesus mengatakan, siapa yang membawa damai, orang-orang di sekitarnya akan datang kepadanya, berkata lembut. Molodisi adong holong di tonga-tonga ni parngulua tadang adong jol mana madaw sian jol mana mangulahok kolong daong. Saya dihasi holi jol mado, aka jol mana mangulahon akan nadinggan, do taka ulahon na olong. Ale husukun maamang inang mula dong ata, no turus mabahin akan hagut turon. Ay dolo mo doro hatta huduli labung nay. Daong. Ngaro si panggutur si tordok de ate. Jadilah seperti itu. Bagaimana kita pertumbuhan kita keluar, orang-orang bisa datang. Seperti burung itu hinggap, berarti memberi energi yang positif. Hidup kita lah seperti itu. Orang Kristen disuruh untuk menghidupi hidup kasih, kelemah lembutan, kedamaian. Dan orang akan mengatakan, toho do HP gak bisa alak Kristenon, si ulahon holong ni roha do. Idu nek kita. Ragi pertumbuhan ke dalam. Say unak kita maka tahu di luar HP hita dang ta pareso. Kehidupan keluarga kita juga harus kita gairahkan, kita benahi, kita mencintai kebenaran Tuhan agar pertumbuhan keluarga kita itu baik. Disitulah letak-letak penyebaran tentang Injil, dimulai dari keluarga berdampak kepada komunitas dan kepada dunia ini. Nang songodi do amang inang, haroro ni HKBP di Portibion. 182 tahun mah HKBP. Ngadong di Amerika Serikat, ngadong di Singapura, adong di Kuala Lumpur. Mek do sebenarnya bor hati. Sinomensen dohot aka perberita na asing, naro tu tano Batak. Dang tarida sebenarnya dampak nai parjolo. Godang do aka hamaulon nanyado pinasida. Alelas ni rohana sida. Habengeton rohana sida, jala porsea nasida danga dong naboi manggabati harajao ni debata di tonga-tonga di Portibion. Molo diulahon ni di bagasan biar mida Jahoba.
Tabereng ma dido sinomen sendo. Hidup atau mati biarlah aku ada di tengah bangsa ini. Dan inilah yang bisa kita syukuri. Di mana-mana HKBP boleh berdiri. Kita boleh bersyukur. Kendari sudah menjadi Huria Nagok. Kita sedang berjuang, semoga kiranya di pos pelayanan Goa boleh lebih berkembang. Bila melihat perputaran ataupun bagaimana orang Batak di berbagai penjuru Indonesia ini sudah dimasuki. Dan itu harus menjadi tanggung jawab kita untuk menyebarkan Injil di tengah-tengah muka bumi ini. Onma me do, alai sena me do gabe balga, molo tajaha di bibeli di almanaki, ngalam torop aka Huria, aka distrik do akalan na asing. Oma alani asini rohani de bata. Alani i amang inang nani holongan di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Hataon ma na mangalehod di hita semangat na baru. Di minggu papituhon dung Trinitatisom. Tahaporsyai majala mangulu mahita di bagasa Tuhani. Nang petabereng me na taula alay molo di bagasan las ni rohi tamanggulahoni. Say dilipat gandahon de batadoi. Jala ikut tabereng do di bagasan ngoluta sotung hita gabe sepele melakukan hal-hal yang kecil. Justru dari hal-hal yang kecil lah Tuhan ingin melihat ketulusan kita untuk berbuat yang terbaik di dalam kehidupan kita. Tidak ada hal yang besar jika tidak dimulai dari hal yang kecil. Mari berdampak. Mari mempergunakan talenta kita untuk melipat gandakannya. Mari melakukan itu dengan segenap hati kita. Maka Tuhan akan menuntun dan melipat gandakan itu. Dan benarlah seperti doa kita. Baen ma'au, gabe pasu-pasu tuh maliakta. Itu dimulai dari hal-hal kita yang kecil. Dan percaya kepada firman Tuhan yang memberikan pertumbuhan. Amin, martangi yang mahita. Mauliate ale Tuhan dihatam nanunga hutangi hok kami di bagasan minggu sadarion. Na mengajari kami ale Tuhan, asa gabe berdampak kami di tonga-tonga ni parngoluan nami. Borhat kami ale Tuhan sian hame meton nami di adopanmu. Molodang alani asi ni roham ale Tuhan dang talup kami mangulahoni akka parsuruan nami. Jala mamaritahon baritam di tonga-tonga ni ngolu nami patadahoko ale Tuhan. Saya ajari jala patau mahami ale Tuhan marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Asa lam tu dengganna. Jala lam di bagasan semangat nai baru hami ale Tuhan. Pataridahon harajonmu di tonga-tonga ni parnguluan nami. Borhak sian keluarga nami. Di akapar soran nami. Di akapar karejuan nami manang di dia pehami ale Tuhan. Naikodohami ale Tuhan membawa gairah yang positif, hal yang positif di tonga-tonga ninggulu nami. Asa tari dahami ale Tuhan, si hutoko. Dihatam nanunga hutangi hok kami, gabe hai barua mo ale Tuhan jala las niroha dinggulu nami. Saya ajari kami marhite to di mangulahoni di bagasan ngulu nami si ganupari. Mamasu-masu mahu ale Tuhan di perdalanan ni Huriam. Nang di aka pakobasyon di bagasan saminggon, nang di aka program nanay hulahok kami ale Tuhan. Anggia manian Tuhan saya dilehok ko todim. Napasadahok kami di bagasan haholongan. Di bagasan sadani roha. Mangulahon program di tonga-tonga ni Huriam. Asalam tudenggan na ale Tuhan Huriamon. Nang lagabe matoras ha porsyon na ale Tuhan di nalaho mangihutok ko. Pasu-pasu ma ale Tuhan di kegiatan manang di parminggon nanunga di patupa di bagasan tikyon di pos pelayanan Goa. Nang disakap ni Huriam di pembentukan panitia di pos pelayanan HKBP Goa, panitia kecil dohot pemilihan calon sintua. Homa ale Tuhan na mangaramoti parapotani, na mangalehon habisuhon, tusado akaruas ni Huriam dohot naniuluhon ni amang padita nami. Asaboy ale Tuhan marture dohot denggan, dalan nami pahebakon Huriam HKBP di tonga-tonga ni Sulawesi Selatanon. Hutangnya ko kami do ale Tuhan di saluhut ruas ni Huriam na tongon di bagasan parsahiton. Na pea di rumah sakit manang di Jabunasida marsada-sada. Homa na mangalehon hahipason. Na patoguhon ha porsyon na sida.
na toktong ale Tuhan mangalihon pakirimot tu nasida ale Tuhan. Asa unang madele nasida alay di bereng maale Tuhan hinabalga doa sini roham. Marhite aka pangubation dokter dohot keluarga na toktong setia merawat nasida. Dia karuas ni Huriam ale Tuhan namarlas ni roha, ala ni ulang tahun pernikahan do ulang tahun kelahiran. Di minggu nang salpu, di minggu sadarion, nang minggu na naing ro. Pasu-pasu masaluhu ni huruas ni Huriam ale Tuhan. Na makilalahon pasu-pasu di hatataba ni umur na ni jalo nasida. Selam tabay mapos ni roha hahi pason. Jala toktong maajari nasida ali Tuhan maddo mauliate tuadopanmu nabadiyay. Nang homa ali Tuhan na mangaramoti saluhut akaruas ni Huriam. Na mangukap roha dohot pikiran na mangalehon na adong di dirina. Marhite aka persembahan dot akalan na asing di tonga-tonga ni Huriamon. Say homa na mangaramoti pardalanan ni nguluna na mamasu-masu aka parkarejoan na. Asalam tudenggan na tujuluan na riyon ali Tuhan boy dope di patupa aka ruas ni Huriam. Aka nadenggan di nalaho manupahi Huriam dalan nasida makkamolatehon pasu-pasum di pardalanan ni nguluna. Upasahat hami mabangso do negara nami ali Tuhan tu bagasat tanganmu. Gonggomi nasida asa nasida mangula di bagasan biar midaho. Upasahat hami maale Tuhan dia kauluan ni Huria nami. Asa nasida ale Tuhan boy mangulahon parsuronmu. Di tonga-tonga ni Huriam HKBP nang dilihat portibion. Nang hupasahat hami makadongan nami. Na sodapotan si panganon akan hona bencana alam. Di akan marsak nagale na di bagasan akaparukilon. Na soboy makilalahos songok kami di ingananon. Dia karagam na di pasu-pasu na hujalo hami. Ramoti manasida. Dongani manasida. Say apeho matanganmu mangurupi akan nagale. Akan suda gogo. Dia kana di bagasan parukilon. Dia kana hona bencana olam dohot akalan na asing. Say ajari mahami ale Tuhan gabi iya nakonmo. Nagabi pardenggan bahasa songot Tuhan Yesus. Na toktong mardenggan bahasa di bagasan ngulu nami. Pasahat hami maale Tuhan ngulu nami tu bagasat tanganmu. Pos rohanami ale Tuhan say di pamonako dohami. Mangadupi saluhut aka parnguluan nami siapari. Di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami Tuho. Amin. Tapuji Tuhan tasian buku ede 110 opa ayat sada huhuk mata papungu peliata. Ay, masih mau
tangiakon ma peleata, ale de bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan doh na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami ma sian na nilehon mi tu hami pelean nami tuho, say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasia kami peleanon, patimbulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, salam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hongoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita, disodakon Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana midahita, didopakon Tuhan debatama bohina tuhita, jala dipasorhon madamena tutonditabe. Amin. Selamat hari Minggu Madihita. Perempuan kepada semua perempuan agar tinggal dulu nangya, kita latihan kor punguan perempuan ya punguan perempuan memang